Er det nu? Aka og Mus, kom I også søde og stå op der. Qanorooq, qanorooq, suppanngooq. Ja, det er søde. Ja. Så alleqaminga. Ja, 2 minutter, 3 minutter, der er god til sæt. 2 minutter. Jeg skal tisse. Nej, hold op. Ikke nu. Skynd dig lidt, dog. Os to. Det har vi overhovedet ikke regnet med. Nej. Tænk, hvor meget jeg kunne have arbejdet med den. Ja, vi har revet en hel dag ud af kalenderen her. Vi får travlt i morgen. Jeg skulle have sat nogle puder i min røv, så jeg ser ud til. Det er for sent nu. Åh. En ballon. Små balloner. Ah. Altså. Så der er det billigt, der er. Jeg kunne have bedre til det så. Men det hele, det er jo Så har vi kunstneren, en af vores ypperste nulevende kunstnere, billedkunstner Aka Høegh, med, ja, med biologi og natur som inspirationskilde. Hej. Og Aka samarbejder med murer, bygningskonstruktør, sten- og billedhugger Thomas Kjær Andersen. Ja, og så har vi på den måde et samarbejde kunstnerisk tværs over Atlanten. Et godt team. Et godt team. Ja. Ataqqinartorsuaq kunngi Frederik, ataqqinartorsuaq dronning Mary, uummammi pisunik tikilluangaaritsi. Deres Majestæter, kære kong Frederik, kære dronning Mary. Velkommen til dette værksted, hvor det kunstneriske arbejde med at udføre en ny Arnarulunnguup Knud Rasmussenip angalaneranut peqataaneratigut inuppaalunnguullu isumaqartuarsimavugut Arnarulunnguup peqataanerata imminermini angalanersuup iluatsitsiffiulluarneranut peqqutaaqataasoq. Derfor skal der rejses et mindesmærke over Arnarulunnguaq. Arnarulunnguaq imminut persuarsiutiginngitsorujussuusoq paasinarpoq, taamaammat annerusumik immikkut atuakkiarineqanngilaq aamma eqqaassuserneqarnikuunngisaannarpoq. Inuppaalunnguulluta ukiut 15 matuma siornagullu eqqartuilersimavugut isumaqarluta pissusissamisoortoq nunatsinninngaanniit aamma takussutissartalimmik Arnarulunnguamut nersorinninnerput, ataqqinninnerput, tulluusimaarnerput aamma takutissallugu. Taamaammat suliniarsimavugut eqqaassuserneqarnissaa anguniarlugu aammalu atuakkiarineqarnissaa immikkut. Men lige med lillefingeren ind under der, så har du virkelig. Sådan her, nej, hvad hedder det? Tommelfingeren. Sådan der, ja, okay, yes. Right. Det slider lidt på ringen, men Det er også fra Grønland. Der kan du se, du har mere magt over det. Vi skal have en lille kande selv. Øjnene, klemme øjnene sammen, skal. Kommer ikke tid til at se. Åh, det skal. Jeg skal lige have den rigtige vinkel. Ja. Åh, der sprang noget. Ja, der sprang noget. Åh, du er helt løbende. Ja, jeg kunne mærke noget. Så. Ja, men beskyttelse er meget. Ja, så nu kan jeg starte, kongelige højhed. I må gerne komme ind. September. Den 22. Det bliver svært. Ja. Men du har travlt hele sommeren. Det har jeg. Det har jeg. Altså, hvis jeg må vise, han har travlt. Hvis jeg må vise mig. Jeg har travlt. Og du også. Begge to. Her skal Thomas lige fortælle. Arnarulunnguaq inunngorsimavoq inuit angalaannarlutik inuunerisa nalaanni. Imatut aalajangersimasumik illoqarfeqanngillat, angalaannartuupput, piniarfissatut pitsaanerpaaq qinertarpaat, aasiffissatut ukiiffissatut. Aamma ukioq pitsaanerutinneqartarpoq taamanikkut qimusserluni sumukarusukkaanni, angalarusukkaanni, apummik illuikkiorluni, illuikkanik najugaqarneq taamanikkut atorneqartorujussuuvoq Arnarulunnguup nalaani. Suliaq tassa aperitippunga uanga, Arnarulunnguup eqqaassutissaa suliarisinnaannginneriga, tassa soorunami eqqarsartorujussuuvunga sunaasava ila Arnarulunnguaq arnaq uanga taanna tupinnaq ataqqisukuluullugu nunamut tunngalluartoq, piviusoq arnaq. Taava sunaasava. Eqqarsarpunga nunatsinninngaanniit soorunami ujaraatissavara. Danmarkimi kuisamik sanassanngilanga. Nunatta pigisaa aterusuppara Ujarak. Atorneqarpiarneq ajorama aamma. Sulininni Danmarkimi ikinngutikka ima ujaqqerisartut arlallit nalunnginnakku. Taava arlaat sianerfigivara. Taava oqarama Thomasimik atit aperiniaruk, Esbjergimiit. Sunaaffa aamma nammineq sanasartoq uuttortarluaavillugit. Taava tassa ornillugu isiginnaartippaanga suliaminnik eqqarsarluni uuttortaallaqqittukulukuluuvoq. Tassa taanna uummerpara ornillugu aperalugu ujaqqamik ikiorsinnaannginneraanga. Ja. Men når vi har sokkelstenen, jeg laver en skabelon efter bunden af stenen der. Ja. Og så borer jeg tre huller nu. Ja. Og så kan du tage den skabelon, og så kan vi placere den oven på toppen af den her, hvor du vil have den. Ja, men oven på den der. Ja. Soklen. Ja. Prøv at se. Hvis det her, det er sokkelstenen, ja, og det her, det er hovedstenen. Ja. Jeg laver tre huller deroppe. Ja. Og en skabelon af bunden. Ja. Og så tror vi nok, at den skal stå sådan her. Men hvis du gerne vil have, at den skal stå sådan der, eller sådan der, det kan jo godt være. Det ved du jo først, når du ser det. Når jeg først ser soklen sammen med den. Ja. Så jeg laver nu en skabelon af bunden af den her sten. Ja. Så kan vi tage den skabelon og lægge ned oven på den her, og så sige, det er her, den skal stå. Ja. Og så ved jeg, hvor de huller, de skal være henne. Og så først der borer jeg hullerne, sådan så at, ja. I understand. Good. Agreed? Basima. Basima. Er det forstået? Ja. Okay, Basima. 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 Det passer lige. Ja. Naqqa aamma kusanaq. Soorunami taanna una naqqaniittoq mumikkinni taanna suliassaaq. Noqeerinikoq nuippat suliassaaq aallartissavara. Det er flot. Og det er lige på midten. Perfekt. Ha? Ujarassuaq. Så, maannamut sproglertussaavit? Naamik. Ha? Naamik. Aperiniaruk. Immaqa. Kommer du ikke til at spole her i området der, eller hvad? Hvad siger du? 1978-imi Knud Rasmussenip hunnorujunngortorsiornissaanut tunngatillugu imaattoq angalaqataavunga imaattoq akiinermi taavalu aamma taamanikkut femte Thule Ekspeditionip angallavigisimasaa tamaaviat angallavigivara 78-imi qimussumiunngitsoq. Kisianni nuannarisarpara tikeqqaagara akiinermi imaattoq naajaat, tassani naapikkakku imaattoq apersuillunga Arnarulunnguamik naapitsisimasoq. Lea Arnaujaq. Taamanikkut 78-imi ukioqarpoq. Taamaattumik Arnarulunnguaq Akukitsormiut nunnivianni imaattoq ukiisaqattaarneranni tassani ilagisarsimavaa. Tassanngaanniillu taava arnap taassuma kalaallip qanoq oqassuunga, pingaassusaa uannut tussimavoq. Allatulli nuannaartorisarsorneq taamanikkut pisarsimavoq ilaa uagut. Taanna ilisimasassarsiortarneq meeraattali qimusserluta ilisimasassarsiortuusaarluta angalasaratta tamakku ila nuannaartorisagut taakkua tassaneereerput. Oqaloqatigiittaratta. Arnarulunnguaq ujaqqap iluaninngaanniit anillakkiartuaaruusaaramik. Silarsuarmi angallarinnerpaaq. Kusatsitsissavakka inequnartukuluunngussuutit. Taanna suliassaq tunniunneqarmat. Tulluutorujussuuvoq. Taava merserigaluarlugu imminut utoqqatsigullunga aamma. Kisianni eqqumiitsuliortutut taamatut eqqarsarsisunalinnut soorlu sapernagu pisartugut. Taava tassa maaniippunga sapaatip akunnera ujaqqamik ujaarlerlunga. Una ujaartupinnarnermik. Angalaarpunga, angalaarpunga sumut tamanna ujaqqamik ujaarlerlunga tulluarsinnaasumik. Taava uuma ujaqqat uterteqattaaginnaraangat misigilissunga eqqaaniillunga. Allat angalaarfigigaluarpakka ungasissukulummik imatut assakaatissinnaasut. Pilissunga tassunga tulallunga. Taava taanna uumerpara. Ujaaq taava paasiniaavunga imaattoq minirussinngimmat qanoq qassinik ukioqarnersoq taanna ujara sunaana. Taava oqarpoq tassa knejsigaaq. Taannaga 4 milliardinik ima taamatut ukioqartoq. Taava ila pitsaasiaq. Ajunngilaq tassa manngernerarpaa taava paasivara suliarilerakku qanoq manngertigisoq. Taava assut nunamut tunngagami una ujara init Arnarulunnguamullu qiperugassanik aamma tunngasorujussuulluni una soorlu assakaalluni aatsaat nuisoq. Taava allanngortippallaarnagu ujarak suliarerusukkakku. Taava tassa taanna umerparput. Fire, fem, seks, seks, syv, otte, ni, 10, 11-nngorput. Tassa qulaat manna qaqqarsuaragut. Una soorlu ingerlaartutut ippoq. Taava aappana qaqqarujussuaq angalaffiit. Taava makku tassa ujaqqat namminneq assigineq angalaffiit. Kaajallallugu tassa. Taava pingaarluni taanna ujaqqat namminneq oqaluttuarneq suliarinerani qimmit saqqummiinneri. Tupinnaqigami takigakku qimmit tunuani takigakkit. Taamaammat qimmit amerlanerit tunuaniipput. Ugguunanngaanniit aallariarlutik ikani eqqissillutik marlunnguit. Naak inuit inuunerigaluaraat taamanikkut angalaneq. Una immikkoorutigigamikku siullermik angalaneq aallartilersoq Nuumminngaanniit uillarpoq. Aqqutaani silarlussiortarput ajunaangajassimavoq. Napparsimalluni tamakkorpassuit atoraluarlugit inuk oqaluttuarisarpaa qiimasuusoq. Inoorusussusilik sapiitsoq. Uanga taamatut isigivara. Aka vil jo have en nål igennem stenen. Og vi har været igennem flere forskellige principper, hvor man eventuelt havde en to-styks løsning, hvor vi bare lige limede et stykke ned i og et stykke op i. Men det der med at få retningen helt ens på noget, der skal være gennemgående, det var meget udfordrende. Plus, at det var ikke hærværkssikret, fordi hvis du kun lige sætter noget lidt op i stenen, så vil unge mennesker kunne hive det i stykker, ved simpelthen at kunne hive det af. Så vi valgte den her løsning med en massiv nål hele vejen igennem, og så med et hul boret igennem. Og den lavede vi ved, at jeg lavede en attrap ud af et kosteskaft, som vi så har bare snittet, som vi har brugt som model. Og så har vi fået Nuuk Skibsværft, som er eksperter i at arbejde i rustfri stål. De har simpelthen fået lavet en tro kopi af den her. Og så har jeg dækket af med gaffatape på stenen, fyldt hullet op med lim, og så kørt nålen ned i i går aftes der. Så nu sidder nålen fast i limen i stenen, og så skal jeg have alt afdækningen af, og så skulle det gerne stå helt rent, når jeg er færdig med at få afdækningen af. Om et par timer. Og så især med folk som Aka, altså, hun har sådan en sjov, legende tilgang til det, som man virkelig kan lære af. Altså, hun har ikke glemt at være barn. Den måde, man kigger på ting, at der bliver man sgu nogle gange hurtigt voksen for at sige, at det der, det kan ikke lade sig gøre, og det der, det kan ikke blive til noget, hvor barnet vil sige, hvorfor ikke? Una meqqik pingaartittorujussuuara. Uku angalasunut pigaangaarmata Arnarulunnguaq peqqutaalluni, meqqitip annaappai uku angalaqatai ila apuukkaangami mersertarlugit arlaat ima qulloorpat mersertarlugit. Taava Arnarulunnguaq pisuulluni uku angalasinnaallutik ilisimasassarsiortut qiianatik, atisarillutik, anisinnaallutik. Tassa Arnarulunnguaq pisuulluni taamatut. Ilisimasassarsiornerat ingerlalluarsimavoq taakku ukiut pingasut. Arnarulunnguaq. Suliluunniit aallarasi, qatanngutit annaavat, kiisa aamma uiittoquvoq. Sulilu angalanersi iluamik aallartinngitsoq. Taamaattoq aalajangerputit qimussimik angalanissarsuaq ilaaffigerusullugu. Angalanersuup erloqinartui tamaasa atorpatit, arnanummi angalaarneruvoq, ulapaarfiujuartoq allatummi ajornartumik. Angutaagaanni arnaagaanniluunniit ulloq naallugu ingerlagussi unnuisariaqalertarpoq kissartortornissarlu illit suliassaraat. Qulleq ikikkukku neqissaq qalassavat. Tamarmik qaarsilaalerpata kilorpartissaatit ammerillutillu ulu meqqullu sakkualugit. Arnarulunnguaq. Ila kilut qassit mersorpigit kisissaanngillat. Angallavit tamaat ujaloq ulussakkut ilersat. Suli naatinnagu sumut qiviartarpit? Isumaliutivit suna aqqusaartarpa? Meerannguussit ataatat pilersuisorsi annaavarsi. Niviarsiarannguugavit ileqqutoqqat malillugit pilliutigineqartussanngoravit, susoqalersoq takullugu anit qissaserpoq. Anaanap naakkittarnera ajugaavoq. Annaqqarputit inuttullu makeqqillutit. Arnarulunnguaq. Angalanersuit inuup ataatsip tusaamasaassutaa ilinnut angalanerinnaavoq piniariarneq allatulli ittoq. Inuk kisivit ukisileruit tupigiviuk inuuneq nutaamik pissarsivik? Angutit marluk qamutini ajattorlugillu kaassuarsuagarni issersuup ataani ippullugu neqissaq qinerlugu inuussutissaqarnissaq kisimi. Suna ilunni misigaajuk ataqqinassuseq ujagaat susassarinagu. Angalaneq piniarfimmi ataqqinaaserneqartanngitsoq. Naggueqaternili inuuneq inunni ilittulli inuusut akornanni. Tikitarneq tamani illit Miterlu eqqaamaneqarpusi. Tikiffigisarneq tamani Arnarulunnguaq silassorinnerit qiimanerillu katassaanatik piujuarput. Eqqaassusinngilaatsit allaaserinetillu anersaalli nakuussutsillu ataavarput. Naggueqatitta attataat. Arnarulunnguaq illeqartinnak angalaneq apuuffeqanngilaq. Arnaqartinnagu nunarsuaq ilaannakuuvoq angalanerlu apuuffissaqarani. Qujanartorujussuuvoq nukissaqarlutik maani Nuummi najugallit, soorlu siulersuisooqataasut taavalu Jens Danielsen Qaanaami aamma siulersuisooqataalluni, taanna suliaq ingerlassimagamikku. Tassa uanga ilaasortaavunga aamma siulersuisunut. Taanna nukissaqarfigalugu pingaartillugu sunngiffimmi sammisaralugu ingerlanneqarsinnaasimammat assorujussuaq qujanarpoq. Taamaammat takussutissartalimmik nersorinninnerput, qujamasunnerput, ataqqinninnerput takussutissaqartikkumasimagatsigu eqqaassutissaliornissamut aningaasanik katersisimavugut. Aamma iluatsippoq qujanartumik. Killitsinnaqisumik 22. september ulerneqarpoq Nuummiorpassuit peqatigalugit. Taamaalilluta aamma kinguaassatsinnut isumaqarpunga eqqaasitsissutigineqartassasoq taakkununnga Issittormiutut kinaassuseqarnerput. Taamaalilluni aamma arnaq piginnaasanik ulikkaartup qanoq nuannaartunartigineranik aamma maligassiuitigineranik aamma takussutissaassooq kingulissatsinnut.